Botani babukele emakhaya siyanamkela kwiindaba zesebe lezolimo e-Eastern Cape. Siyalima, siyaphuhlisa, sigxotha ikati eziko. Umphathiswa wesebe lezolimo e-Eastern Cape uNonceba Kontsiwe uthe qolo ukunikeza iinkokheli zemveli izixhobo eziza kubangela ukuba zikwazi ukuphuhlisa uluntu. Kutshanje lo kaKontsiwe unikezele iteletele, izixhobo zokusebenza kunye nethokazi lenkomo elimithiyo kwikumkanikazi yamaXhosa uNonzuzo Sigcawu kwikomkhulu laseNqadu neliphantsi kwesithili iAmathole. Iphulo likamphathiswa wesebe lezolimo kwiphondo leMpuma Koloni uNonceba Kontsiwe lokubandakanya iinkokheli zemveli kwiinkqubo zokhuseleko lokutya lizala amaduna namathokazi. Ngokunyanisekileyo kwisibophelelo sakhe ngexesha lentetho yomgaqo-nkqubo wonyaka we-2025 ukuya kunyaka we-2026, umphathiswa uququzelela amakomkhulu ukuba akhuthaze izizwe zawo zithathe inxaxheba kwiinkqubo zesebe zokulwa nendlala. Ikomkhulu lelona likhokhelayo kwisizwe ngasinye iza kuba ngabo ke ngoku abazawukhuthaza abantu kwezi programs ze-department zifana nelima lokulima nezinye zokuphuhlisa ziphucule umhlambi wabafuyi bonke abalapha kule ndawo. Sizawunikezela nangayo inkunzi yohlobo esizanalo apha ukuze ikwazi iphucule umhlambi weenkomo zakule ngingqi yalapha kobukumkani balapha kwaXhosa. Eli galelo liyananconya kakhulu zikumkanikazi, kananjalo zidomboza zibulela inxaxheba ethathela isebe ukuncedisana namakumkani ekuphuhliseni izizwe zawo ingakumbi kwezolimo. Nonwabe kakhulu into endiyenzelwe iDepartment of Agriculture nomphathiswa eze ngokwakhe, kuba kaloku sayazi thina singomama singonokwakha simisa imizi. Sayazi naxa ukutya kungekho endlini kuthiwa mama akukho kutya. So sizawuzama kangangoko singamalila ukuba siphakame sibe namandla ukuba iintsapho zethu zingaphinde zilale. Nonzuzo, kwiindaba zesebe lezolimo kwiphondo leMpuma Koloni, ndinguPhindile Mabhongo eNqadu. Isebe lezolimo livule iingcango zeziko lalo lophuhliso lwezolimo nophando, iDoni Agricultural Development and Research Institute eCumakala kumasipala iAmahlathi, nalapho uluntu olusuka mbombo zone zephondo luye lwazibonela ngokwalo uphando olwenziwayo leli ziko ukuphuhlisa amafama. Le mini ibizinyaswe ngumphathiswa uNonceba Kontsiwe, usihlalo wekomiti ejongene nesebe kwipalamente yephondo uGqirha Fundisile Bese kunye neengcali, amafama, abafundi, abaphandi kweli candelo kunye namaziko karhulumente nawabucala asebenzisana nesebe. Umphathiswa ehamba negqiza lakhe eliquka abafundi uye wandwendwela neelabholatri zoososayensi baseDoni nalapho kwenziwa uphando ngomhlaba, izifo zezilwanyana nezityalo ukuquka ezinye. I-Eastern Cape yeyona ihamba phambili, sinowona mbona mnintsi osuka kwiSmallholder no-Imaging, nota ke singaveli kakhulu ku-commercial. So siyalida phaa silandele KwaZulu-Natal. iDoni le yi-institution ye-department yokujonga kakuhle ukuba izinto zilolu hlobo zilulo. Izawuncedisana nabalimi ke abalimayo ukuba bakwazi ukhupha produce ekuqondeni phezulu, bakwazi ukufumana imali. Zininzi ke iintlobo ngeentlobo ezithestwayo apha, ukuquka ke ne-fruit ne-vegetable ethe yalinywa ukuze ikwazi uba kwiqondo phezulu. Kuba sikhuthaza amafama angomeli nje ukulima for own consumption okanye bezifuna ukuzenzela. Sifuna bade bakhule bajoyine i-value chain babe zii-commercial farmers at the end of the day. Kodwa bangakwazi ukuyenza kakuhle loo nto xa izityalo zabo neemfuyo zabo bezimane bezokujonga. Ababekhona baye babona iindidi ngeendidi zezinto ezinxulumene nolimo nofuya, nalapho bekuboniswa ngemfuyo, iziqhamo, imifuno kunye noomatshini bezolimo. Ndingulinathi Myobe weendaba zesebe lezolimo eCumakala.
Isebe lezolimo linikezele ngeeteletele ezikhatshwa zizixhobo zokulima eGreenbushes phantsi kwesithili seSarah Baartman. Usiki Maweyi ungomnye wamafama amathandathu asematsha athe axhamla. Kutshanje igqiza lonondaba lesebe lityelele elityendyana kwifama yalo, nalapho livelisa iindidi zemifuno nelithi lizithengise kwiivenkile ezahlukeneyo. The department's contribution to changing the lives of farmers in and around the Eastern Cape is gaining momentum. New markets are opening up together with opportunities. One of the farmers was visited by a supermarket representative interested in selling his broccoli and cauliflower products. Ezinye zezinto enizibonayo apha siyisebe ka-Department of Agriculture bakwazile ke nokuncedana ngetractor yile siyisebenzisayo ngoku for 5 hectares. Phana sizawutyela i-cauliflower nebroccoli si-supply ke ngoku Pick n Pay. So uPick n Pay uzile wazobona currently we're busy ne-pack house yethu for into yoba sikwazi xa sigqibotyala sivuna sithengwe nguPick n Pay azozithatha ngeetraka zabo. Despite his young age, Maweni is happy to contribute towards addressing unemployment. He is now able to recruit people to work on his farm, making a noticeable dent in unemployment. Sikwazi into yoba siqeshe abantu abayi-5, abayi-3 zii-contract workers, abayi-2 ba-permanent. Loo nto leyo ke nabo ibenza into yobana bakwazi ufumana izikills nako konke njengoba besebenza ezona ndawo esizisupplya zii-wholesalers ezi-around thina apha eGreenbushes, no Morning Crisp plus no Shoprite. The sky is the limit for this young man. For Eastern Cape Department of Agriculture News, I'm Asive Madwa and Sarah Baartman. Isebe lezolimo lizalisekisa iphupha likaThembalethu Nxele waseKariyerha eSarah Baartman lokuba ngumfama ophume izandla nozimeleyo. Lo kaNxele uthi wathengisa indlu yakhe edolophini ukuze athenge ifama nalapho afuye iihagu, iibhokhwe kunye neenkukhu. OkaNxele uthi igalelo lesebe lokumakhela isakhiwo sokugcina ihagu elisemgangathweni ophezulu liza kuphucula ngakumbi kutsho kuzaliseka iphupha lakhe liseyityongwana. Apha ke ndibekhona ngoku, this is a structure that to agriculture is building. The structure is actually going to be helpful in a sense that I would know yephi mazi emithiyo and xa sele i-right siyazi uba sizayifaka phi izale, it will have better conditions. Mortality rate yethu phaa was very high, because you would get ihagu ezala 12, and if the weather is bad you might lose 4 or 5 of them. When we move here, you'll then be looking at a large white in the land race because of indlela esiproducer ngayo. So we'll eventually then be moving away from the breed that we have out there to a better breed in here, because there is a better structure, it must give us better results. Lo kaNxele ukwancediswe ngokutsalelwa amanzi phantsi komhlaba, nathi imncedisa kakhulu njengoko ummandla sebenza kuwo unqatyelwe zibe ihagu ziwadinga kakhulu. In the area that we are in, there is water scarcity. So before they started with this project, they then said, let's try and give you guys water. Now with the borehole, and it's perfect because it run on the solar panels. uNxele uzincomile iinzame zikarhulumente ekuziseni izixhobo neengcebiso ukuze aphuhle amafama. Ndingu-Asive Madwa eKariyerha. Isebe lezolimo ye-Eastern Cape lihamba phambili kwiphulo lokuphuhlisa amafama arhweba ngezityalo nemfuyo. Omnye wabathe bafumana izixhobo zokuphuhlisa amashishini abo kuSalahardin Malik nothe wafumana iinethi zokukhusela izityalo kunye nendawo yokugcina isivuno, i-cold room, phambi kokuthunyelwa kwiimarike.
Malik van Gqeberha is geen gewone groenteprodusent nie. Hy produseer eksotiese groente wat skaars is onder die vele boere wat deur die Departement van Landbou ondersteun word. Van Chinese kool tot paksoi, daar is oorgenoeg groente op Malik se plaas. Die departement het sy onderneming ondersteun met skadunette en verkoelingshouers wat deur sonpanele aangedryf word om sy produksie te verbeter. Toe die span sy plaas besoek het, was Malik wat die belangrikheid daarvan beklemtoon het om 'n handboer te wees, juis besig om groente saam met sy werknemers te plant. We got a lot of help from the Department of Agriculture. They supplied us with shade netting, chiller, cold room. For instance, if there is a delivery for tomorrow early morning, and then we store our produce in the cold room, it will help us a lot. Solar system as well. We are very grateful to the Department of Agriculture. They are helping, and they are helping the farmers to stand on their feet. So we are almost there. My market is based in Port Elizabeth. We are busy with the ShopRite as well, negotiating. There's paperwork being done now. They are big wholesalers of exotic vegetable. We are supplying to the food lovers market as well. Malik en sy familie het besluit om hul besigheid te sluit om die winsgewende boerbedryf te betree en vir hom was dit gerusstellend. Vir die nuus van die Oos-Kaapse Departement van Landbou, ek is Anthony Augustus in Gqeberha. Seziqalile ukubonakala iziphumo ezincomisayo zentsebenziswano phakathi kwesebe lezolimo kunye nearhente yophuhliso lwamaphandle eyaziwa njenge-ECRDA ngelifinyeziweyo, kuquka nokopolotyeni wophuhliso eMpuma Koloni, i-ECDC. Kulo nyaka-mali urhulumente ubekele bucala izigidi ezingama-20 zeerandi, i-20 million rand, ejolise ekuphuhliseni amafama nabalimi. Intatheli yethu ke yatyelela amanye kula mafama axhamlayo kule nkqubo ibonwa njengesisombululo kushishino lwezolimo. Uthe kwakufika ke i-CRDA sakwazi ke ngokuthenga i-fertilizer yethu ngexesha, sakwazi ukuthenga i-chemicals zathi ngexesha. Ne-tractor ke sakwazi usebenza ngokuba ngoku imali esiyigenerator siyakwazi uyisebenzisa for ilentuka, i-diesel kwakunye nelentuka nabasebenzi. So loo nto isibangeleyo ngosikwazi utyala ngexesha, sikwazi ke ngokuzenza i-operations zethu ngexesha. Ishishini lethu siqala ku-1.5 hectare, sayikhulisa kule minyaka edlulileyo. Ne-employment yethu ke ihambe ngolo hlobo. Eleke hectarage siyongezayo namanani wethu eyonyuka. Besiqale ngabantu abayi-11, saba bayi-24 sisonke, and then saba bayi-42, and then ekugqibeleni nje masithetha nje kulo nyaka nje masivuna nje ngoku sinabantu abayi-67 aba-appointiweyo. Kwaba bantu sibaqeshileyo ke ndiyacinga uba yinto evamileyo kakhulu into ye-unemployed graduates. Initially ke she was an unemployed graduate, but we took her on and I immediately took her on as a training farm manager. Imali yalapha indincedile kuba ndakwazi, last year I was doing my honors in plant science, so ndakwazi usave ndabhatala ii-fees zam. So kwi-last payment yam yale nyanga kaJanuwari ndikwazile uklerisha ityala lam lesikolo so that ndakwazi ufumana ii-results zam. Bandi-assista nali icingo ligqibe i-21 hectares yonke, ndaphinda ndanikwa ii-seeds ke ngoku. Wanyuka umgangatho, ndaziva nam ngoku hayi ndingumfama phakathi kwamafama. Ndanikwa ii-seeds nyhani ke ngoku ndakwazi upractiza le nto ndiyifundeleyo. Ndazenzela ii-seedlings zam, yatsho yanyuka ke ngoku neproduction yam. Kulapho ke ngoku ndibone kakhulu into kokubana ndincedakele khona, iye ya-attracta imakethi enkulu.
Xa siziqukumbela ezanamhlanje masikwazise mbukeli ukuba isebe lezolimo ye-Eastern Cape liphumeze umyinge ongama-99%, 99% ekhulwini kunyaka-mali odlulileyo ka-2024-25. Kwiindaba zethu ezilandelayo, umphathiswa uNonceba Khonziwe uza kunaba ngokubanzi ngale mpumelelo. Kamnandi mawethu.